Lamshogu kokrang nai tunai jotto lukurok no ang suporna zomatia sungtini kaisa jaga phai sok phai mane ke belai nai thok kaisa bo telemura thaine telemura bkhaste ne montang hane kaisa jaga ne bumong oro belai nai thok jompu hills batamo amo jompu hills ni saifa no si nai thok belai na phungni jorabo anke shari kho men shari belai na kolob jak phia tabuk satung jorabo phasi oro jaga shari kolob mane kasi mana komor si thangya asu jora khe asu tui nai thok tabuk masing jora laiwe tabuk tangbla yakaba tungmani jora phaila hangkhela lukurok or jaga o haina tong tho khlaige tongui tong phaibai nai tongui tong phaimani bu nukjagai no tongo or jaga o tamo manya tong nokbar shape yankata hook bai kerangja gairing bai kerangja belaina nai tho no nugui ne mana eko nai nai laide pura hathai hapung bai gadal jak sini tripura haste o asuk nai tho thai tongo hene pura bkhaw tongui mane phia amo tongui no tongo bkchini tripura hasten lukurok belaina khatong thokja amta tong thok jaga manai chini tripura bo hathai hapung bai gadal jak toima teisa bai gadal jak or jaga amtai khena nor nugui man khana belaina nai thok piang tama phia tiksa thanga kele kirima sangso or jaga o phai belai khatong thogui tongnai ro kisa kaham ke tong bai de or jaga o belaina hathai hapung ni bangai kisa yathiro philjal hangke klai phan thangmo phia or jaga o abona karibo belaina tong thok nero nugui ni mana belai nahoi bai meya asugno hathai kotor engkhatai arabu phangwa phangbai gadal jak engkhatai shari hai khok nari shari rok bang mani tabu satung jorao phanasi shari komar man no sunuk jai angke phungni jorabo amota ha o jorabo phungni jorabo abo montang khai bahai uma tongkano rok wansugui na naisidi noro nugui ni mana tabok masing jora laiwe saslang jora phaimani ya gulo belaina chini tripura hasani lukurok bu buiko duty ro kori pro rogo yakaba ni jeni samang kori pro free time rogo or rogo phaiwe belaina khaksangma bisingtei picnic ro khaimani bu nukjagoi no tongo taman ke or jaga o belaina tong tho kaisa thai jompui hill hai hanai no or jaga o belaina nai thok montang hanai kaisa bu mang telemura digi ni telemura bkhaste ni makaisa montang hanai ar thai belaina khaksangma thai nokbar shishi boyar ship ar jaga o chini lukurok phaiwe traditional mui rok tabok chini tripura sane gudok hondi chakhai hande amta hai khlaige saman bu nukjagai ne tongo aing thai rogo thangla haing khelai ar jaga o chini tin tripura hasteni lukurok phaiwe gudok rok yakaba thapa rok snajak bu tongo tamon ke khaksangmani bisingte ar jaga o belaina tong thok khlai chini tripura hasteni lukurok tongo ar jaga o beraijak na shimiya chini tripura hasteni lukurok ni hukumu mukumu bai gadal jak sonni nok hunde gairing hunde yakaba or jaga o hugrok bai kerangjak chini age ni laibuma bai hugrok khalai lai phaimani laibuma kerangjak chini tripura hasteni lukurok chini tripura sarok or jaga o ma hugrok khaiwe phailai mani hukumu mukumu bai gadal jak gairing nok hoite or jaga o bebak no nugui manai ar jaga o teibo tongo kaisa buri phang kotorma khlaige ar jaga o no chini lukurok phaimani yagulo or picnic go tongnai hane phaimani yagulo or jaga no borok tongui mami rok sungchalaibo enkete or jaga no aram rok khailaina hane sing khasong go tamane ko or jaga o washung rok chini gudok khaimani washung rok bo or jaga o sing manka abon bagai or no tonglaina hane chini tripura hasani lukurok khaksangmani bisingte or jaga o phaiwe or no tonglaina hane sing khasong go phaide sing or jaga o kisa thangai nai lebena iko nirok nuguni man khana iko wasung ang norok samani yagolo or jaga o no mami rok sungui chalaina hane mane iko or jaga o wasung ro aro rogo no chini tripura hasteni lukurok tai manfuru jora manfuru rogo onke or jaga no phaiwe ikom ta hake chini laibuma bai kerangjak hene mano chini gudok aborok no chalaiwe tong thok khlai tongui tonglaibo
Olainor or zago Montango Paimania Golo Jang Uncle Satungni saklungo tonga ni bagai satungno kari saklungo tonga ni bagai or jagabo buri phang bakaise kotorma khlaigai motai nai khlaima de kre klai khata mo singno ba tripra hasni lukorok no ba kaisa naitothok jaga ruman ya gola haina hai buri phang kotorma khlaiboi saklung dodo khlaigai tini tripra hasni lukurok no saklung dodo khlaigai tongro jagnai bo thairoi tongkha e amta hai khlaine sini tripra hasteo bo belai khlaigai tongthok jaga norok nugui no tongo amta khlaine soya khlaine tongde sini kokhrong bai tongde belai no hambai